Llion Pyw dwi, a fi a Gareth Mani ydy cwmni y gorau y Gymru. Ni enillodd cystadleuaeth Gorsedd y Dreigiau llynedd, a dyma'r fideo a ddangoswyd yng Nghlynebwy. Llion Pyw dwi, cwmni ar-lein ydy y gorau y Gymru, sydd yn cymryd archebion ar ran bythynod 45 seren yng Nghymru. Wel, oedd yn rhieni fi ddechrau yn gosod bwthyn 5 seren ei hunan, ac teimlo bod yr asiantaeth yn cymryd gormod ac yn cymryd y busnes oedd ei arnyn nhw mewn ffordd. Bod nhw'n rhedeg y sioe i gyd heb ddim y blygrwydd. So dechrau edrych fewn i'r peth, a o'n i'n gweithio, Gareth a finna'n gweithio i Cymraeg Oedolion ar y pryd. Wedi datblygu gwefan newydd yn fanno a datblygu yr ochr e-fasnach a cael dipyn o lwyddiant yn fanno. So o'n i'n meddwl bod o'n rhywbeth y gallen ni falle datblygu i wneud yn hunan, yn annibynnol. Felly dyna lle gychwynnodd o. Fi o'n i'n trafod ac yn gwneud lot o waith ymchwil ers canol 2009, deg gwir. Cofrestru'r cwmni yn mis Hydre, diwedd mis Hydre, a wedyn ar ôl oriau hir, bob dydd o'r wythnos a'r penwythnos, cychwyn masnachu diwedd mis Chwefror, dechrau mis Mawrth yna yn 2010. Erbyn hyn, da ni'n gallu rhedeg y busnes yn gyfan gwbl ar-lein. Gareth yn Gaerdydd a finne yn Machynlleth, wel, wrth ochr Machynlleth fan hyn. Wel, technoleg fodern, really, sydd yn galluogi ni wneud y cyfan fel ydyn ni, really. Mae'n gret. Cychwynon ni efo'r nod o gael 100% o fythynod ar y wefan yn y flwyddyn gyntaf. Ond fel mae'r gair di mynd ar y led, mae yna berchnogion fan yn dod ar yn holenni. A da ni ar hyn o bryd ar 85, ond da ni'n mynd i gyfyngio i 100 yn y flwyddyn gyntaf, sef yn targed ni am y drydedd flwyddyn i fod. Da ni'n cynnig rhywbeth sy'n chydig bach yn wahanol i bawb arall, achos bod y Gymraeg yn weledol iawn. Da ni'n ateb y ffonau ddwyieithog drwy'r amser. So mae pobl yn ymwybodol bod nhw'n dod i le gwahanol, a mae hwnna'n ychwanegu at yr apêl, dwi'n meddwl. Mae gennym ni sawl ffordd o ddatblygu'r cwmni, a dyna fydd yn galluogi hynny, dig gwir. Mae gennym ni yr ochr da ni'n trio datblygu'n barod, sef cymryd bookings ar ran bythynod sydd ddim yn 45 seren. So bod ni'n prosesu taliadau ac yn cael comisiwn bech fanna, rhywbeth bech eitha hawdd. Datblygu'r ochr hysbysebu ar y wefan yn strategol o flwyddyn nesaf ymlaen, pan mae gennym ni ddigon o draffig gallu gwerthu y gofod hysbysebu. Ac wrth gwrs, efo enw fel y gorau y Gymru, Best of Wales yn Saesneg, mae yna sawl ffordd o ddatblygu hwn, does am rhaid o fod jyst yn fythynod yna'n arwylio. Hwna di'n cam cyntaf ni. Da ni'n edrych ar bethau fel gwely brecwast, guest houses, a hefyd the best of, allai fod yn unrhyw beth, beicio, dringo, cerdded. Mae yna gymaint o ffynonellau. So, da ni wedi cychwyn efo'r enw Best of Wales yma, efo'r syniad o ehangu mewn sawl ffordd i wir. Ond dyma'r man cychwyn. Ers ennill y wobr llynedd, mae yna lot fawr o ddatblygiadau wedi bod yn y busnes. Un o'r prif bethau mae'n debyg ers ennill y wobr, da ni wedi cyfieithu y wefan i'r Gymraeg. Felly mae honno hefyd yn fyw wan ar gorauygymru.co.uk. Da ni hefyd wedi ychwanegu mwy o bythynod i'r wefan. Mae gennym ni bellach dros 120 ar y wefan. A, wel, mae'r nifer o wythnosau sy'n mynd i bob un yn uwch nag oedd o'n amser hynny. Ac ers yr amser yma llynedd hefyd, mae turnover y cwmni wedi dyblu. A yn bwysicach byth yr elw. So mae pethau'n mynd i'r cyfeiriad iawn. A wan mae Gareth yn sôn am dorri lawr i oriau yn ei waith presennol mwyn rhoi fwy o oriau fewn i'r busnes. A da ni'n anelu i gael 200 o bythynod ar y wefan erbyn diwedd y flwyddyn mwyn dal fyny efo'r twf a cynnal y ddau ohono ni. Oedd ennill y gystadleuaeth llynedd yn golygu bod ni'n gallu galw'n hunan yn enillwyr cenedlaethol. Oedd yn beth oedd yn helpu o ran ychwanegu crediniaid i ni. A hefyd, mi gysyn ni lot o PR o ganlyniad i'r gystadleuaeth. Oedd yn golygu bod mwy o bobl yn gwybod amdano ni. Ac yn bwysicach byth, mi allan ni fforddio cyfieithu'r wefan i'r Gymraeg. A y nod wan ydy hyrwyddo'r wefan Gymraeg yma, fel bod mwy a mwy o bobl yn ei defnyddio hi. Pob lwc i bawb sy'n trio leni, cerwch amdani a gnewch y mwyaf ohoni.